Oh, wah, do ke dole la yo. Lasi idea abang nangthan mas. So, hello family. Good morning. Good morning. Angton hanta dak peme kardom. Lapen non abang kopi pusi ingnek hinghang mate ining arong arelo ma pulotangte hem sai cheklem ipu alam abang e. Lasi non abang inglong an hedi karlupo pulo yo lapen non ke an chotang-et jatang-et lo lapen apor abang ke 11 o'clock ateng lo kepleng lo di lapen hem ke inglong, lasi inglong karluji. Lalo. So, don atum te nanglang-an bom dei ho lapen yo arni angkor chit lo, non arni chingthum me chit lo. Labang ke krot si ke-ot, ne bang noktak si kepon. Jo. Jhukega nahi sala pu ya lo lake. Dah. Dah, dei ho don atum nanglang-an bom. Ong karlu ning abang lo pulotangte lapu lo yo. Don atum. Pu an ho. Helopik. Oh, dan he. Dan lo. Hem adung arai he. Hello are re. Hai kove arong pa hedi neke, kove arong angse lo lahai ke yo. Amar hedi alongle abang me-o-edet masi he. La-an there re re det lo. Lapen labang ke netum along hong lo yo. Lata ahemphu han hedi nai chelang lok lo. Komantu si anai pi ma pu lok lo lata. Ha? Phan pi lo. Dan te. A few moments later. Lake anopak ta rip tik po. Chokchit po amo nang chun ni. Sandal le, sandal le, sandal le, sandal. Dah, bare damang bo. Hapu ali. Pu ho. Jok na lang bo anta. Un lo lapu ta. Pu ke joi olo ti. Lapu lilo mo bung no dak po. Da, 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 na ho kami lo da. Ako bung chat ha. Ha? Poisak nangpo dai yong ke. Ha? Apa? Dak si do hala amonit atum lo. Mane bang edi hem asor chek kangpoi lagi. Langdun-ik tha nanglitum ta. Poi pame dei. Mo hajira nangpipe dei. Ajat asai seta 50-50% nang hem asor pen ne le klem ta, hem asor le klem ta 50-50. Chinilo bo. Kelang ma. Ko dolang ma. Ache ke lata isi lo, anke lata isi lo yo. Hini an tame pu ya lo non sai keklem aphan hedi mo. Nangpaklangpo he, theklongpo, kopi ahormu si laso achek pen semar-i ma. Lotangte hedi, mo nangpaklangpo nanglitum aphan ta dei ho. Lasi stay connect angton ta. To, nang ma? Oh, lason nang mati, ne hem asor lo pulotangte. Son lo, lak olo ma? Lak olo. Ha? Lak olo. Ma lak le lang ma? Lak olo. Non ipum bang nangpathum de chok na. Oh, wah, do ke dole la yo, arleng hai ke. Do, do. Yo, kita kari le. Re-o pulo ke, ato ve ok kangthan pon te nangsi. Dah. Ingthan tap, ingthan pin de. Ala aso abang he. Chok, ne han ma kethe, kethe nangpi non, nang bang aso, aso, nangcherai dun non de. Chok bo. Pinso, pinso ai ma. Kalang, arloso pulote arloso. Kaprek ke chelar hek thelo ke ante. Pinso, pinso ai, pinso tunya kong pinso. Eh, kalang. To. A-time bang ave sare nanglo ma dam eh. Da. Cholo bo. Ma lam ningje dun lang ma. Son son ni ba. Audience atum ma. Yo de don atum. La-an akangtang lo, la-an akangtang lo alangli. Non puan ta. Chesenang lok yo. Chesenang po lagi. Aro, oi, ne keng lang tok hena ho. Ha? Duri sahi jai na poli lo de ho. To, ako je pakeng chetha, pakeng chetha. Aphi dam chetha. Back, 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 back. Ako one gear back. चल। चलो, चलो, चलो। चल, मेरा भी निकाल। Da. Da. La pailo de, keponpo. Da. Iri yo, kangthak ong lo la, kam keklem aphan ne, chinglet lo non. Oh, wah, ko la kaya pum thip tan bo. Adik, oh. Wah, dulu la. Hem akam keklem clear ji ding tan lo. Up to date, up to date beta. Lahan he. Ini si pinso lake hem kam klem selat pik chino bo. Ladak si chepaklang si alon do-o cholo lake. Da. No kangnek. Only kam keklem. Da. Da. Chalo. Adam nana abang ke kepon bo pulo. To. Ono yo, lake, sor lake. La ne pon, chek danglo pulo tangte hedi. Ding pek an yo hap pon dama. Tharlon lon lon dalo yo. Nang pen e hello ving lo yo anke. Kedo na. So don don non ke chek hedi hem nangleng alo yo lapen. Oh, ne bang lo pulo tangte hedi dress chelar dam nangpi alo la ato dap ingsam ong ma hedi chingchoi lun mati ma. Kutsut pen ma thek krong oi nang nang lo yo neta. Ne dress chelar dam nang de. La-an le start na. So don atum non abang hedi dress chelar e jat tang elo yo lapen non abang ke hem sor along kedun po pulo. Oh, arni atur pu pensi vangpo. Lam ne det po bo camera ta. Yo. Lake kesoi, keret, lapen kephi, ke-up, keklem lok lo don atum. Yo. Soi thekpik, ret thekpik lo lake. Yo, don atum langdun ik tha nanglitum ta. Lasi idea abang nangthan amatsi neta klem unpo. Ot karso lo de lake. Kro re re pin tho mo pen pasilur lak lake. La mo nangpaklang pu nanglitum aphanta tang-et lo te he, paklang thip pu de. Si chonghong chepaningding si chubok an cholong pu lahelo de, mo last an ke chubok an cholong pu don atum. Don atum non abang ke yo, rot thai jat tang thai lo, lahai ke hedi akeng lo. Lata akeng lo yo, hong e jat lo. Labang e ala son he, ap, lapu kebi aphan he, lason aselam lo labang e. Ne bang hedi, selam unpo pulo non tangdappo dero elo. Don atum, non malom sobak lo hedi, tangpo. De ha. देखो, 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 उसको, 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 देखो, देखो। De. De. Non hala hini, hini lo ho. Ketang tang he. Non lahai dolang ya, lahai semar thu nang la. A few moments later. So, don atum non abang ke ketang lo yo. Dero elo. Sob bamboo shoot pen angse lo yo lahai ke. So, don atum non abang ke ajo lo yo, ingting hoi hoi lo, ingting rere lang he. Jasita non ne an han achutun apor lo yo amatsi. Mo next vlog along nangpaklang po de ho. Kopi ahormu si netum semar lo ma. Pulo tangte hedi mo next vlog along nangpaklang ik bek po nangtum aphanta. Oi, langtha. Oh. So, don atum te nungve vlogs abang la-an avelo lapen langmesen pulo tangte like, comment. Langmesen pulote like, comment, de. Share. Share, share nangnelo. Lapu ta melo. Like le nangchoron ta. Choklo de ho, la-an ta ning samlo. To, don atum te. Subscribe. Kata, bye bye. Mo next vlog lo nangpaklang po di. Halaso ahormu he. Non abang sapso hedi, sapso avelo tangte chelang amatsi nungve abang nangpaklang klelo. Lasi mo next vlog along le chonghong kok. Non abang han an an chutun apor lo. Bye bye, ajo keme. Bye bye.